Ó báiyon, jonaza foitto zaito laiggón de. Hár hone imanor sáte giyé no zanon. En gorib manúic asé, zibá ibár loi mori no fare. Abar en zomidar asé, córiyot mutabek soillé de iman loi mori giyé. Abar en zomidar asé, iman loi duniyattú zainnáre. Abar en fokir asé, bazare bazare magi magi soler de endikká mazur manúic asé, zibá imani doulot loi hóborot giyé, thík ki na mato na? Buzáito sailam de, añár nobi hoódde tin nombor hók óilde musolmanor jonazar namaz foitto zon. Ó bái, ó jonaza foitto zon mani houwar laf. Ó ma ki no mato karo? Saze mato ze houwar laf. Jonaza foille houwar laf, duiyar laf. Añí prai somoi hotá yián hoi, ki laf? Ek nombor laf óilde mara giyé de íbar laf. Dui nombor laf óilde zara jonaza forer ítarar laf. Proshno gorit faron, huzur, mara giyé de íbar laf ki? Íbar laf ki zanon na? Manúic zibá somzonai mara giyé, íba zodi nekkar ói, ki ói de mato na? Manúic zibá mara giyé, íba zodi nekkar ói, hátaror maze hono bodkar manúic táile, mara giyé de íbar usilai hátaror gunor guná maf ói zai. Iín onora hoinna aron, jonaza foille duiyar laf. Aijja añára bout zone ki hoi? Hóde ítara sair fañs zon giyé, uçá añáttu zana foribo, añáttu kille, yián hodo hodún asé né nai? Ó báiyon, en en hodún manúic asé de, manúic mara giyé de Fotiya Háitgaon, ma ki no mato ká? Ustad Fara Horna, thík asé na? Lalar Kil, mara giyé manúic uggúa, Bainzuri mara giyé, Sotrat giyé, Mahata mara giyé, mone goron Harna giyé, mara giyé. One ettú tiya hóros gorí gari loi eçé giyón de, cúde maikot uinnon de mara giyé de omuk. Atikká íba zodi nekkar óita de ói, íba Anuaran óile okena. Íba zodi nekkar óita de ói, sokarator bisare nobir didar fai zodi mara za de ói, añí duri zaiyóne íbar jonaza foillí, Allah íbar siyara saiyóne añár gunár gattí hári loibo. Zore zore bolun, subhanallah. Hotá buzáitte ki no bazi? Duiyar laf, ekkán óilde jonaza forer de íbar laf, dui nombor mara giyé de íbar laf fán ki? Manúic zibá mara giyé, íba zodi bodkar ói, íba zodi ki ói? Bodkar óiye de, nekkar no. Jonaza forer de óilde hátarot beggún nekkar manúic, alem ulama, hókkani murubbi manúic. Tóile buzá zadde, manúic mara giyé de íba bodkar óile, zara jonaza forer ítar uzu saiyóne ítara dua gorónor karone Allah mara giyé de íbar zibonor guná maf gorí dibo. Etolla jonaza maze houwar laf. Óile mara giyé de íbar laf, ar noóile hár laf? Nizindar laf, duiyar lafottún háli nai. Etolla jonaza foille faida de bái. Monot raiba, tar uggúa dolil diyum na? Ekka mato na, dolil diyum na? Dolil ki? Sharhus Sudur, Allama Jalaluddin Suyuti, ere bútore leké de, Jalaluddin Suyutir kitabor bútore, Sharhus Suduror bútore, Bolok cóoror uggúa maiyafua mara giyé. Ki mara giyé de mato na? Bolok cóorot uggúa mohila mara giyé. Maiyafua íba beci nekkar asíl. Ki asíl de mato na? Nekkar maiyafua. Ó báiyon, añár nobi hoódde, "Hubbiba ilayya min dunyakum salas." Ummot, añí tinnán zinis beci muhabbot gorí. Ekkán óilde ator, dui nombor óilde al mar'atus saliha, nekkar maiyafua, tin nombor óilde fañs ottó namaz foron, thík ki na mato na? Báiyon, nekkar maiyafua zodi fordar bútore lait feron de ói, uggúa maiyafuare jonmo di zodi córiyot mutabek ma bafe bái berador lalon palon goijjón de ói, íbar usilai onor zibonor guná maf ói zaibo. Tar dolil lem hoçé? Allama Jalaluddin Suyuti e Sharhus Suduror bútore rewayat nokol gorer, Bolok cóorot uggúa maiyafua mara giyé, e decor uggúa kafon sur, ki sur mato na? Ítara dhorar falla ki sur? Eçé kafon sur tafon sur no asíl, ítara murubbi ókkole hoittáre, aijjattú 20-25 bosór agoddí elakar murdar kafon luwa dhúka diyéne kobor dafon gorí rati eze suri gorí negói de. Suri goríbolla hoor negói de. Aijja itará no hoó de, añár murubbi ókkole hoó de dui zon. Itarar amolot ín asíl. Kafon sor, kafon sor. Ónore Arabir maze hoó de nabbac. Ónore ki hoó de wa? Añára Usulul Cácir maze Allama Nizamuddin Cácir eçe nabbac cóbdo íba asé, kafon sor. Maiyafua uggwá zette bolok cóorot mara giyé, ehón maiyafuar kafon suri goi bele suraiye ki giyé. Reçi giyé boite ki hoó de aijja zonaza tará bosór no fori, fosim mikká de asaró no hái. Maiyafuar zonaza foitto zaiyum. Killa zadde, óibar dafon hoçé gora zaga sinnito goribar lai. Ratiye zaiyéne ki goribar lai? Kafon nan kúliyéne loi zaibar lai. Hottór kom bokto biyadob bodmac. Maiyafua zette mara giyé bolok cóorot, elakar manúic beggúnor sógor maze faní toltolar, tolomol gorer. Ostro bairor kiya, nekkar maiyafua mara gele, Sondonaicor manúic beggún hañdibo ne no hañdibo? Kiya, onora zanon de no na, honó uggwá maincór bou beci bála óile, nekkar óile, fordar bútore solile, cámir hotá mutabek solile, maincé keén hoó? Ó bar báiyor bou zodi bestot no za de ói, pitibir honó bou Sondonaicot bestot no zaibo, endikka hoó ne no hoó? E nekkar maiyafua keéne duniyat táke? Íbar harone añárar farat gozob no aiyér de. Fozoror tahajjudor namaz íbattún ki nai? Maf, bát nai. Endikka maiyafualla elakar maincé hañde ne no hañde? Bolok cóorot maiyafua íba mara giyé ar elakar manúic beggún duane duane boi hañder ne no hañder? Boune sinta gorer, ó bái, e nekkar maiyafua keéne arai felailam? Íba duniyattún giyé ói de no. Añárar farat gozob hotá nai, hoóinna ri.